Тахана дайшкара дуьйлучу гӀалатах ду шен бераш даккхий хилча церан терго ца яр, уьш Ӏалаш ца бар, церан Ӏуьналла ца дар. Кегий болчарна гуттар а терго еш, Ӏуьналла деш хьалакхиабо дас-нанас шен бераш. Амма кхуьнан уьш баккхий хилча, йоӀ маре а яхана дӀатаръелча, кӀант зуда ялийна юьстах ваьлча, дас Ӏуьналлин, Ӏалашонан тӀекховдийна долу куьг дӀа а ойу царна дера. Гуттар а шен гира беза мохь охьабиллина санна паргӀатволу иза. Я кӀенташца йолу терго алсам хуьлу цунна, зударий балийна уьш буьстах бевлла балахь а, йоӀ ечу терголла а. Иза а доккха гӀалат ду. Массеран а цхьатерра терго ян еза уьш баккхий хиллачул тӀаьхьа а. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ФатӀимат маре яханчул тӀаьхьа, церан хӀусаме а воьдий, церан хьал муха ду хьажа, церан юкъаметтиг муха ю хьажа, динца уьш муха бу хьажа, турпал Ӏела хӀусаме а воьдий, церан терго еш хилла. Шен йоӀ маре яханчул тӀаьхьа а цуьнан терго еш хилла цо. Иштта вай пайхамарал, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха дӀабахана болу пайхамарша а, шайн доьзалш баккхий хиллачул тӀаьхьа а церан терго еш хилла, церан хьелаш муха ду хьовсуш хилла, церан бахар муха ду хьовсуш хилла. Сахьихь Бухари чохь деана, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Шемахь вехаш хилла, цуьнан кӀант ИсмаӀил Маккахь вехаш хилла, ХӀажарца. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, ИсмаӀил воккха а хилла, ИсмаӀил зуда а ялийна шена дӀатарвеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, Шемара схьа Макка веана ИбрахӀим-пайхамар, шен кӀант ИсмаӀил хӀун деш ву хьажа, муха вехаш ву хьажа, цуьнан хьал муха ду хьажа. ИсмаӀил воккха хиллачул тӀаьхьа, зуда а ялийна шена дӀатарвеллачул тӀаьхьа ду иза. Цул тӀаьхьа Шемара схьа Макка а веана, Маккахь болчу бахархошка хаьттина цо, ИсмаӀил мича хӀусамехь Ӏаш ву аьлла. Цул тӀаьхьа оцу наха ИсмаӀил хӀусам билгалйина цунна. ИсмаӀил хӀусам шена билгалйича, ИбрахӀима шена билгалйинчу хӀусаме вахана неӀ тоьхна цо. Цо неӀ тоьхча, ИсмаӀил хӀусамнанас неӀ схьайиллина ИбрахӀиман. Оцу ИсмаӀил хӀусамнанна хӀара мила ву хууш ца хилла, хӀара воккха стаг ИбрахӀим. Цул тӀаьхьа ИбрахӀима хаьттина цу ИсмаӀил хӀусамнене: «Мичахь ву ИсмаӀил?» – аьлла. ИсмаӀил хӀусамнанас аьлла: «ИсмаӀил рицкъ лаха, тхуна напха лаха балха вахана араваьлла цӀахь вац», – аьлла. Цул тӀаьхьа церан хьелан терго еш, ИбрахӀим-пайхамара аьлла: «Шу муха дехаш ду? Хене муха довлу шу, хьал муха ду шу?» – аьлла. Ткъа ИсмаӀил хӀусамнана къа-бала балхо дӀайолаелла: «ЧӀогӀа гӀийла дехаш ду тхо, гӀаддайна хьал ду тхан, къе дехаш ду тхо», – бохуш, къа-бала балхош хилла иза. Дуьххьара шен хӀусаме веана волу стаг мила ву ца хаьа цунна, вевзаш а вац цунна, шен чохь долу гӀалаташ, къа-бала нахе дӀабалхош хилла цо. Мила стаг шен неӀаре веача, и мила валахь башхалла яц, къа-бала дӀабалхош хилла цо. Шен чохь долу сакхташ нахана Ӏора дохуш, даржош хилла, дика зуда ца хилла и зуда. Цул тӀаьхьа ИбрахӀима аьлла оцу ИсмаӀил хӀусамнене: «Хьайн хӀусамда ИсмаӀил цӀа веача, соьгара салам-маршалла а ло цуьнга, аса неӀарса хийца боху алахь цу ИсмаӀиле», – аьлла, дӀавахана ИбрахӀим. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, ИсмаӀил шен балхара цӀа веана, вай Ӏадатехь ма-хаттара, ИсмаӀила шен хӀусамнене хаьттина: «Со араваьллачул тӀаьхьа цхьа а веарий вайга, хьал муха ду цӀахь, хӀун деш ду вай?» – аьлла. ИсмаӀилан хӀусамнанас аьлла: «Вайга цхьа воккха стаг веара», – аьлла. Цу воккха стеган куц билгал а дина цо. ТӀаккха ИсмаӀила аьлла: «Вайга веанарг тхан да ИбрахӀим хилла-кх», – аьлла. Цул тӀаьхьа хаьттина ИсмаӀила шен хӀусамнене: «Цо хьоьга хӀумма элирий, хӀумма хаьттирий цо?» – аьлла. ИсмаӀилан хӀусамнанас аьлла: «Соьга вай муха дехаш ду аьлла хаьттира цо, аса вай чӀогӀа вон дехаш ду элира цуьнга, къе гӀийла дехаш ду элира цуьнга», – аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла ИсмаӀила: «Цул тӀаьхьа хӀумма элирий хьоьга цо?» – аьлла. ИсмаӀилан хӀусамнанас элира: «Цул тӀаьхьа хьоьга салам-маршалла ло бахара цо воккха стаг дӀавоьдучу хенахь, хьоьга хьайн неӀарса хийца бохура цо», – аьлла. НеӀарса хийца бохуш долу маьӀна Ӏарбоша зуда йитарна лелош хилла. Ай хьайн зуда йита боху, неӀарса хийца боху, ай хьайн зуда йита боху маьӀна ду. Цул тӀаьхьа оцу ИсмаӀила аьлла шен хӀусамнене: «НеӀарса хийца цо хьоьга аьллехь, соьга ала аьллехь, иза хьо йита боху маьӀна ду, тахана дуьйна дӀа йитина ю хьо, цӀа гӀо», – аьлла, дӀаяхийтина. ХӀунда аьлла ИбрахӀим шен кӀанте шен хӀусамнана йита? Дера аьлла, чуьра сакхташ даржош, къа-бала нахана баржош неӀаре веа веанчунна цо сакхташ даржош долу дера, и дика зуда йозу дера, цундела йита аьлла-кх цо иза. Йитина дӀаяхийтина цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, ИсмаӀила шолгӀа зуда ялийна. Цул тӀаьхьа шолгӀа а Шемара цхьа ИбрахӀим шен кӀант ИсмаӀил хӀун деш ву хьажа, шолгӀа а ИсмаӀил волчу Макка схьавеана иза. Дуьххьара ма-варра, ИсмаӀил хӀусаме веана неӀ тоьхна цо. ШолгӀа неӀ тоьхча, цу ИсмаӀилс шолгӀа ялийна зудчо схьайиллина неӀ. Оцу ИбрахӀима хаьттина цу ИсмаӀил шолгӀа ялийна хӀусамнене: «Мичахь ву ИсмаӀил?» – аьлла. ШолгӀа ялийна хӀусамнанас аьлла: ИсмаӀил тхуна рицкъ лаха, тхуна напха лаха балхана араваьлла цӀахь вац аьлла. Цул тӀаьхьа хаьттина ИбрахӀима цу ИсмаӀил шолгӀа хӀусамнене: «Хьал муха ду шу, хене муха довлу шу, дахар муха ду шу?» аьлла. Оцу шолгӀа ялийна хӀусамнана аьлла: «АлхьамдулиллахӀ, дика дехаш ду тхо, дика Ӏаш ду тхо, хаза хене довлуш ду тхо», аьлла. Цул тӀаьхьа хаьттина ИбрахӀима: «Яа-мала хӀун ю шу?» аьлла. ИсмаӀил хӀусамнанас аьлла: «Жижиг, хи ду тхан», аьлла. ИбрахӀима аьлла: «АллахӀ Дала беркат дойла шуна цунах», аьлла. Цул тӀаьхьа ша дӀавоьдучу хенахь аьлла ИбрахӀима: «Хьайн хӀусамда цӀа воьдуш, ИсмаӀил цӀа воьдуш, соьгара салам-маршалла ло цуьнга, ас неӀара сагӀа Ӏаддита боху алалахь цуьнга, неӀара сагӀа ларде боху алалахь цуьнга», аьлла. Дуьххьарлера хӀусамнене аьлла цо, ИсмаӀиле неӀара сагӀа хийца алалахь аьлла. ХӀунда аьлча и дуьххьарлера хӀусамнана чуьра къа бала сакхт нахана Ӏора боккхуш, баржош дика болх ца хилла дера. Амма шолгӀачуьнга аьлла цо, цо шайн чохь долу хьал шаьш дика дехаш дацахь, дика агӀор хьастийна дера, шолгӀачу хӀусамнене аьлла цо: «Хьайн хӀусамдега алалахь, неӀара сагӀа ларде алалахь», аьлла. Ай, хьайн хӀусамнана дӀа ма яхийталахь, ларъелахь боху маьӀна ду иза. Цул тӀаьхьа цӀа веана ИсмаӀил. ИсмаӀил цӀа воьдуш шен хӀусамнене хаьттина, вай Ӏадатехь ма-хаттара: «Со араваьллачул тӀаьхьа, балха ваханчул тӀаьхьа цхьа а веарий вайга, хьал муха ду?» аьлла. ХӀокху шолгӀа ялийна хӀусамнанас аьлла: «Цхьа воккха стаг веара вайга, и мила ву хууш ца хилла цунна веанарг, цхьа воккха стаг веара вайга. Цу воккха стага вай хьал-де хаьттира, ас вай дика дехаш ду элира цунна. Цул тӀаьхьа дӀавоьдучу хенахь хьоьга салам-маршалла ло бохура цо, хьоьга хьайн неӀара сагӀа ларде бохура цо», аьлла. ИсмаӀилас аьлла, иштта цо куц шен билгалдича: «Вайга веанарг и тхан да хилла, неӀара сагӀа ларде боху цунна, хьо Ӏалашъе, хьо дӀа ма яхийта, хьо кхаба боху маьӀна ду цунна».